You know wetin dey make me dey happy now? So dey make this video very simple. Na the fact say you no fit see me, come tell me for this video say go hustle, go work, or go strike you, come and see this one to trenches. I happy die say you no fit insult me. So money na no be the problem. I dey speak for people wey dey hustle online legitimately, wey dey like talk about wetin una dey do dey give us bad reputation for this country. So, and na the matter I wan talk so now. I wan talk am so. Because as I dey so, I be software programmer, I don build my life, but every single day, I dey see people wey just dey enter software programming. They no fit get work online. Nobody wan give them job. But because of this una yahoo wey una dey do so, new people wey dey start to dey learn software programming, they can't even build a life for themselves. Okay, now, to dey do bad thing, nobody dey worry you. I no get anything with am. Una come upon dey go. But una no dey make am difficult now for people wey no go dey do am. No fit go dey fit see work or job do. I dey get programmers wey dey reach out to me every blessed day. Okay, as e be so now, they just learn HTML, they just learn Java, they just learn Python, they just learn Node.js. Okay, they don learn this thing now, they don dey good at am. They don submit job to plenty companies abroad wey dey hire remote workers. Okay, they don check you finish, number, they wan give you work. They come reach your nationality, they come say no, we no fit take that risk. Why? Because e get some few of our brothers here wey don choose say to thief from person na hustle. Like, it's not bad enough say black people for the Yankee, they dey know them as violent people. If police see them, they dey run put them. E be like say we black people na thief o. I don dey realize am now. Because if people dey talk say they dey hustle online, say the yahoo na the hustle. Okay, wetin be your hustle every day? Na to wake up morning, wake up, thief from who no get. Why na, why na, why na do am 419? Carry from, okay, you don thief from am right now. Your body, you don dey feel alright. Okay, if they ask you, they go talk say, na our forefathers, our forefathers, they be slave before, they been beat them, they been thief from us. Okay, be smart man, be say our ancestors thief, you want revenge, you don go carry the money back now. Now, as you carry the money now, wetin you carry am do? You talk say job no dey the country, na wetin make you start the yahoo? You talk say job no dey, na wetin make you go dey pull am? Okay, now you don get this money now. Okay, which factory una wan open? Which job you wan do? Okay, how you wan spend this money wey dey carry from our ancestors? How you wan carry am build am? Okay, make we talk say if those money dey that time, our ancestors maybe they for fit use am do good road, good school, you know, get good generation. Okay, make we say they rob us from our future. Okay, now wey you now you don dey do the yahoo, you don go carry the money come. Wetin you wan carry am do? That school wey you talk say no dey, how many school una don dey build? You go carry that same money go meet guy wey dey hustle well with him babe, dey struggle well with him babe. You go go there, cause katakata for their relationship, carry the girl waka, make the guy come dey frustrated, follow you go dey thief for computer. Okay, you go carry am now, carry that same money go club, drink up and down, go buy the same drink, the same bottle o. That same people wey you talk say na dem dey thief our thing o, now dem no dey thief you, dem no dey sell you, you no be slave again, you no dey under chains again, but you don go carry your hand go buy their same champagnes, go buy their same motor, their same mobility. No single factory for the Nigeria dey, in fact, even the Innoson, the small business wey dey Naija sef wey dey produce motor, una no dey patronize them. Una go run go still find those same people wey you talk say, how you say they do am again? Say they carry from our ancestors, say they thief from us. Okay, now you don go carry the same money wey you get now, still run go give them again. Fly go to Dubai, dey do the lifestyle like, okay, we like am. But wetin you say be your reason again wey you carry thief this money for so? Wey you make even we wey no be thief, we wey dey hustle legitimately, we no fit hustle again. We are now forced to follow una dey thief. Okay, wey dey thief for the road, wey dey carry your phone from bus stop run. You no get right to talk to them 'cause they no get better school, they no get anything. Maybe they dey right to thief since thief don turn to hustle.